Akulankhula mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna kuti pali anthu ena amatha kunyozera Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wala dhidda wala nidda wala zawjata wala walada lah. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibana wa sannaduna wa shafi'ana Aba Qasim Muhammad al-Murtada كان عبد الله ورسوله سيد صلوات ربي عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Kuyemi kida kosi mgoyena malenga Allah subhanahu wa ta'ala nini wazone kida zose tifuna sababu inontumiki watu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama amene anatumizida pano paziko la pasi kuzafalisa utenga wa Allah, kuzafalisa dini imene ya Islamu mchoti anthu amuziwe kuti Mulungu ndi ndani. Abalanzanga ndangobwera ndi hadithi imodzi imene ikufotokoza nkhani ya swala kwa munthu wina aliyense amene akuziwa kuti ndi Islamu, gwelo lake ndi kupemphera. Chifukwa choti wina aliyense amene analengedwa pano paziko la pansi anatumizidwa kuti azimpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndedu kufuna tingu kambira nagu mu hadithi imodzi imene inabwera ndi mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam adalankhula mu hadithi yake kunena kuti inna awwala nditudi chintu choyambilira ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah, chimene atakawalengeselede kapolo wa Allah, kapolo wa Mulungu akukamba inuyo ndineyo, chimene atakawalengeselede kapolo musiku la kiyama as-sala, akuti ndiye ndi swala. Kusonyeza kuti pazi ntchito zonse zimene tikuchita pano paziko la pasi komano ntchito yoyambilira imene Allah subhanahu wa ta'ala atakapanga cheki pa munthu wina aliyense izakhala swala. Sono zikufunikira kuti inu ndine tikale strict pankhani ya swala, chifukwa kungoyiphwanya swala tizindikire kunena kuti kujana ya Allah subhanahu wa ta'ala sitikayiona. Komano tikangofokera pa swala imeneyi angakhale zintchito zonse zimene tikugwira pano paziko la pasi kungosiya swala tizindikire kunena kuti zintchito zabwino zimene zijazo zikasanduka zoyipa. Komano swala ikazangopezeka kuti ili bwinobwino ndiye zikapezeka kuti zintchito zonse zimene tikugwira pano paziko la pasi zikakhalaso zabwino. Abalanzanga, swala ndi imene idakazikika kwa munthu wina aliyense. Chimozimoziso akulankhula mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna kuti pali anthu ena amatha kunyozera swala ya banda kucha komanso swala ya Isha. Maswala amene wawa ndi maswala abwino. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adalankhula kuna kuti muswala imene ili ya fajiri ndi swala ya bwino komanso swala ya Isha ndi swala ya bwino. Ndi adalankhula kuna kuti la atawhuma walau habwan, akuti angakhale kuti akuziwa ubwino wa maswala amene wawa la atawhuma walau habwan, akuti akadatsatira maswala amene wawa angakhale chokwawa. Chifukwa chani? Chifukwa kuti swala ya mamawa imene ili swala ya fajiri komanso swala ya Isha maswala amene amakati ali ndi malipiro ochuluka kwambiri. Abalanzanga, swala mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adalankhula kuna kuti swala ndi makia kujana. Popanda swala muzindikire kuti kujana ya Allah subhanahu wa ta'ala simukailowa. Komanso ndiye anthu ena amene amalankhula kuna kuti kodi inu mukungopemphera dele mukufuna chani? Kupemphera kumene munthu akupemphera dele akufuna janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye amalankhula kuna kuti kodi inu kujana kumunafikapo?
kapena kumanna kuna kuti kujanna kuli moto amene kumwamba kuli moto kapena kumwamba kuli tendere kodi anapita ndani ukaususumira. Abana zanga tizindikire kuna kuti mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalankhula mu hadithi yake yochepa kwambiri, adalankhula kuna kuti aljannatu alhaq wannar alhaq, zoti kuli janna ndizoona komanso zoti kuli moto ndizoona. Abana zanga janna inalengedwa, moto so unalengedwa, koma nazo sezi zikuyimira ife anthu amene tinatumizidwa pano pa dziko lapansi kuti tizintumikira Allah subhanahu wa ta'ala. Amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.